Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Nagosogeiro mwanchomo ligereria Ndizi TV waire buya magega yomokonyi Bumurai bwense Rigathi Gachagua goteba bunani go ABC Area National Intelligence Service CIA node aji yanyare kobage gotangani go yanyare kobe go sinyumeremo yae nigo bono bisi yanyare kobe kubwatokali uko na goteba buna nigo ere ise yoboteneneri bumurai bwense nabo igotali ise ya bisi yomokonyi bumurai na gosoge ya bona sene no gosemeria ngano gende tukobo kubatemero belio ye itukorwa kete go ikira chinga kibune china mange to kwaliganetie ime yama ya chisa sato chabono botu kwalente katanyara to kwaliganetia century wenge. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance. Umuswado finance bill bo mwaka w'ekirube na 2024 gutuguterwa ronyare kwa kwene kyumurai bwense Dr. William Ruto. Igo moche asogonge asengenje yo kwegera asaye esho yaito ya Kisii omwaka oyo kitalege tuyaliganiria sama igerio y'obolemi meye county ya Kisii niga babwatani be sector y'obolemi banyare ko bagoteba ababunge baito barito bwaterende intu tu abachoreta baho tuturwanirira yakokana zine bayiru gento keke bona bayire ababurende bintu nani bichiko kina kitahisi andra ko rusubo igati yabamenye kurwa se county ya Kisii kogendera kuba mocha bachumba abanyare ko bagwakire kuro muswado finance bill nago etase bungenene. Ligereria yamona yande amange ngo kwaligana tanyara ko batogosanga amona inyura bwigona boko yabwate gwetera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News na bwetera se website ya www.ndizitv.net saramo manyi nera toko batara nera kwenekia bonache bichamona likichago chira century bwikira nlia ngoro kwa Josephat Amesi omwancho mo ligereria nigo toko ya chakama ya chisesa to chebono botuko magega yokoba okorobekana okongusanana nabo igo amaberera kisiasa kubwatakana no muswada bw'ekibesa mu mwaka w'ikirubere na 2024 litkolero nigo murai bwense Dr. William Ruto nyara kobaga gwesoke bene asenyomba yobura ya State House onyara kobaga korale bene ngatali gochikobaga kobeka SAE omuswado yo korengana nere nigo atebira omubaro omonge bwa Kenya onyare kobaga kogenda mamincha no wancherana inyora nigo muswado nyara kobogwetigwa ase bunge na babunga bange nabo igo kogania ngonyare kobago gwetigwa nakobekwa esigine cha amona omora ibwense moliki oito Vincent Onyancha na manke igorero batiorwo nokorobeka nogotindi kwanegetigu abuli tukoraigora ogukwerete binte binge konyaro gosaligwa ebunge gosambwa chiabisie county ya Nairobi City gosambwa kigali cyabanyene nabo na kigali cyabanyanyimbo gosambwa abo lituko lyegoro
umurai bwense ni gesoka saritukoria rero na gotebuna tarigo chigoite finance bill na kujetugoterare kubwatikana no kwimurungania kwa bakenya. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Wanyana boni gatogirigati ya babunge bali banyate koko boke finance bill yaneli chukuligoro aso wake kura yokogania koyetia. I had made this proposal taking into account our situation and the priorities that are there. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to Parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation. Ruto boigoni gari era yugo chukubwatira namo nabasaya semeroberi yaye na boigoni gatebera na chukubwatira na ama nebyombe ama ne chikanisa elikonyara kane kibunangwikerania rokugania kwa bakenya. As I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. I am also recommending a multi-sectoral, bipartisan, multi-stakeholder engagement from civil society, religious organizations, professional bodies. Wanyana boni ganyara gotuma magombo gochia sechinkajiri chiaseletia bamwe aboli tukolegoro kubwatakana no kubwatakira chimbunde koraswa na bande kunyara gotigero chinko machintindi boigoru toni gate abuna ogotete we finance bill ni gobono kora chikire na maegati ya magendro azate birubuna chi bilioni chimibere ni gobono chia tigairescom na boni gate birubuna aso kuno chokwa magendro ni gochi county chirachi kuno chibasa chia bwa chinsemo na bogo chisabali chomure ibwense service yaye ni gochira chikire ni kati binto binde binge birachikono chwa anemono ase serikali chochi county. Further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president. I also propose that equally parliament, the judiciary and county governments working with the national treasury also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting. Ayani gago chako bwatakana no korobekana kwa kwa kantari tukurigoro na bense moyo kwa melia serikali Azimio One Kenya wali tangani kwa naba roko boli ko chaso mure wense kwa neki buna ko jetuguterale finance bill ni kono na boru tate abuna ogoitu ogoi finance bill ni gobono kwa ko chikokonya kukinia na konyara chibesa ichibono chiranyara kwango ya na goikirania amagenderero ekio getigalte bono no korachinsemo chichi county na kichira chikukunwe ko bwatakana no kona chogwe chibesa elikonyara goikirania magendero ase chinsemecho ko reporter ya Ndizi TV riterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Tugutikana roboti orwaye Vincent Onyancha ni kobego mokonyi bumura ibwense Rigathi Gachagua nyara kobaga kubwatuke na yaye ya bene chinga ki aringe ase ensemo ya Mombasa gukora mune chinyumba cyoboraria ni Gachagua nyara kobaga ko mwakiro mura ibwense ngambye muno kubatukana no ko bitegerera ebirengererio bya abange baba Kenya abanyare koba kwene kyangani go finance birieta nyara kobego itaberanwa chinga kibare koba kubwatuka ebirengererio muliki oito Nelfaro na mange igorora batiorwa. The violence witnessed across the country was unnecessary and uncalled for because violence begets violence. It is unfortunate that it had to get to this. It is also the beginning of acknowledging that there is a disconnect between the people and their government.
Magiga yomurai wense kubatuka inkwana yaye yuko tukuterale finance bill omokonyi bomurai wense Rigathi Gachagua nigonere abatukire inkwana yaye na kogokera igatambukiro ky'omurai wense ase okubatagerera abakenya. I really want to thank the President for listening to the people as he should be. The President, myself, and elected leaders are servants of the people. Going forward, this should be the norm, listening to the people. The decision by our President this evening to withdraw the finance bill after listening to the people of Kenya is the new beginning that should nurture the culture of consultation and engagement. The President, in his own admission, has listened to the people and admitted there was a problem that the people were opposed to the bill in its entirety. Nonyena bo Gachagua nigo amochia ikiombe kia intelligence service ase ogotaina na obasemia gochia ase serikali bunewenelete iyo koiriria okogendeligwa gwe finance bill okwo kwaleta okurobekana kwa basae ba Gen Z okwo kwairiria ogosiria abantu abange. We have a dysfunctional national intelligence service that has exposed the President, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the President 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. Omokonyi bomurai wense nigo aboria Nordin Haji gotigia emeremo ase gosaba omurai wense koirania obisi aba Director General batato na kumulika omo Director General oyomo. I want to say that Nordin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto, and he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the President to pick a competent Director General. I want to request President William Ruto to consider, as a matter of urgency, to recall the 3 directors who are removed from the service and the 13 assistant directors to come and help reconstruct the service and get sanity back to the National Intelligence Service to serve the President, the government, and the people of Kenya. Niko boigo baboria abasae ba Generation Z koyitukuterale okorobekana okuo baroberetie. I want to appeal to Generation Z to call off the protests for tomorrow because their cry has been heard by the President. The President has accepted that there was an issue, there was a disconnect, and the President has done the right thing. And I think it's only fair that we call off the protest so that we don't have further loss of lives and destruction of property. Nonyenabo amaiso ni gale asabasae ba Gen Z asege tambukiro baraire magiga yogo tukuterua ale gwe finance bill. Ronelfa Ndizi TV. Biamano muliki oito Nelfa aro asoroboturwa senchira yobo ikerno wanyare ko bagutuikira ase nyomba gosemesa ya itoyo borali omwancho murigeria magiga yo mokonyi bumura ibwense Rigathi Gachagua komo boria omotenele gosomo director wekyombe keria kia National Intelligence Service Nordin Haji anyare ko baga ko etigia emberemo kubatikana no gotaikirania emeroberio yaye ya botambe bono nigo abisi eyo yanyare ko bage ko bwatukali uko elio lirengete koiraniria egati ya maborio amanene ayo omokonyi bumurai wense anyara ko baga ko yakwana seri ukelio nigo Nordin Haji hagote babuna nigo abisi eyo yomo director o National Intelligence Service ere ise ya abisi yomurai wense Daktari William Ruto nabuigo gotebanga nigo mokonyi bumura yatabwati bagalinde lionsi kurua obokoreri nabuyo kubatuke ngwana yaye yerengete ase abisi eyo korengana na Nordin Haji buigo niganyale ko baga kwenekianga obo
obokoreri bwa BCAO ya NIS nigo yanyare koba gegoikirani gwa botambe na boigo omurai bwense taranyara koba gotwara tangu chinde chonsi amo na BCAO niganyare koba gagotukuterare anene ngwana yanyara koba gegokwanwa amo nomokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua rineri uko boigo linyare koba likobe kwese amo no Director General National Intelligence Service oyo ole Nordin Haji lirubelia nyari koba likobotokwa kidaika chike chenyare koba chigoeta ime ye county ya Kisii nigo ababwatanane abakoreri ba Bisiomo Women Rep we county ya Kisii Dori Saburi banyara ko bagwesokia na kugikeria gusaganwa kwa BCAO litkori goro chinga kia basai bare ko bagokora anene okorobekana korengana no manager bwa BCAO Justin Siocha nigagikirira bwo kuboria serikali nyara ko bagego chako butwibwa bwango nabo igaba kagerwa habo banyara ko bagokora bosalia asa BCAO banyara ko bakobeko byaranga gutomanya muri kyoito Mildred Momanyi kubwatikana no kurubikana kwa birego kwenekirwa imensi ya Kenya wetera ase abasaibe kigoliye geke abo bamenyekante buna Gen Z ni gobono egendrete kolenta liberera litindi kubwatikana ne finance bill ase bono ebintu ebinge byarekanire gusaligwa boigo abasaya bange konyora chingoma nabande guikagukwa wetera ase okurubikana oku abisi mo Women Rep we county ya Kisii Dori Saburi negati ye cyabisi kiri cyarekante gusaligwa ase bono kuru abisi yo ni gobe sokiri na kugikira okurubekano ko ase bamocha ebikundi ase kolengana baruboni go bitalenge byekegoli gya Gen Z ase basalitia BCAO ase okurutamagena na gwata ebirore bya BCAO na goikanonye gutagura orubago rwe BCAO unatualigereri kurumoisonde no ne mitandao ya kijamii ebyombe mbiroro byarorokanire byabwate agenda ngao byatagete konya ekaroli tukelire igoro buna twarenge bali twarenge igantu abwate kiombe kyabwete kurwensemwa ya rugoro ya Kisii National Polytechnic ekiombe kende kyabwate abanga akegekaruko rwenseme ya diplos goche twaro kinge kiombe kyarwete moinali nabo babwate a bit violence kekwereke kyarwete kurugora kyabwate abanafunzi bande batenenetega bakanyegerie geitakeri bagasoka bagansa gutira ekero batira ekiombe kende gegacha kero kigatene na gaiga bagansa gwake geita chintacho ekero bagi agachintacho nabo bayireti urubago na kurutamagena gochaga so igo tware goteba nk'abantu baria basweta sige kunikeri abana baito bare kwandamana bageso yana barabo bakero kajensi na gocha kurutamagena asobisiye yaitu twabasabira se chinjera cy'obororo naende tokubatebiga ancha mutigero umweshimi walibaga akoro morembe timo baise kuebisa maiga ya mandamano yo morembe koleta distraction ase bintu byarosiwe ese county yaito ya Kisii nigo bono bamwegerera omo Women Rep ase batabire niga talenge ase bunge kubwatikana buna nigo konyora achire chinze chesiko nase batabire nabwate omoyo bogwanchago chase abananchi naigo bali aba mukumwaka amagena koira magoro make goika oiranire shimwa mama county ekero ekura yare gwa kweyega yage turi tukoria Alhamis igoro ye finance bill ya 2024 ligarenge isiko yense amatukata tunyuma litukirige ebiri yatarakira chikura ase bari bakoboria elinde tumanye nga mweshimiwa when she is back ekarara irane maybe abali kyamangana batake kumanya nga umusimamo wenga yore nerabye kuranyare kuru this chiweryo ibonto tageti kumukwanera intwebuna abutogo kolemere munise yaye lakini twari gusaba tutwaroboto ereru nonya nabo nigo babatebire egati yali abirega gwikirania egati yabo okonya abana abanyaruka ebitamba byo bochenu ase bagikiria bali barenge asokurubekana babwata amasakarabuna omo Women Rep tabwati moyo bogwanchago cyase abana abanyaruka kwera umwishimiwa natenenerete sanitary pads distribution wetera national government wetera Ministry of Education ne office yo Women Rep aga supply sanitary towels to all primary schools ekyo abana abanyaruka bari grade 5 to 8 bare konyora several packets of sanitary towels so delikene nga omwishimiwa se bari rende bare guteba nga so omwishimiwa bwakire yes
or no. Ase chinga kiechio nigo baganirie omwe rep kwegwa chinga kichinyororo iliogo chigoikirania amagenderero buna achoretwe n'abananchi be county ya Kisii. Go twari go sabaiga nande this is a request yo mushimiwa akomeki. Umushimiwa era ningategete gukorera abananchi ba Kisii county ya magendero. Ase kitikerikia yabwategeke abasani bali yakurigyo saberera neba nechianga chi wheelchair tricycles nebintu byonsi igategete gukora amagendero buna konyara. Ngoripotelia egetaseni kya Ndize TV eletaliane Mildred Momanyi. Biomono muliki oito Mildred Momanyi me constituency ya Nyaribari masaba nene kurwa stage ya bana bodaboda ya Geteri nigo banyarire ko bagwesoke na kogokera emiroberio bagendere ko babako beka ili kwenekia buna banyarire ko bagwesi rasobogima bwabo bwa kiraritiko kurengana nabarabo nigo batabire kyombe kyo kya Geteri bodaboda nigo kenyarire ko ba gekwenekia buna kenyarire ko beko beke emiroberio agati abo kwenekia buna banyarire ko babako gore birogo na boigo chiema ekirachi ko bachiko bairaneria engeria yabo ya kiraritiko tumanye muliki oito Ogake Damaklen. Tuwacha karonji rero baigane birogo ni chiema alafu ni speaker. Abanyakiombe na bodaboda ko Geteri Junction imewadi ya Gesuswe bunge Nyaribari masaba nigo bagokera ege ikaraso kwanire gati yali banyarire wekerania asabate bekiombe kyaba nigo gokonya bali batari kwenyara. Wabere to konya bantu bari kenyara gweta basumbogete ninga kiyesu kuntu anante su asaba bantu bari kwenyara ya nyade ntoka ndi pigipigi konyara to 90 to baraisa no akto konya nyondo tabugati ekiombe gito Geteri Junction Geteri Junction bodaboda eke nigo to konyana ke goto konyana wali gichibesa twakonyana FNCP asengejo ya chinka chetu Baigo nigo bali ire yogoteba munambara chikogendera okonya banenchi gocha sama tukare mutwe amaroro intunga nata bango kwa ndi chipigipigi gotwara tole 10 kare to gotwara 10 gotwara maro goto chiko konya nada bange iyo twakonya taba ke twanyukwa ni karo bonge ko kaniri asabantu sike ni twatakero ko kurwa na butora chikonya to chiko kana no kule egere ukore marero maita wanto itombago ja kore gasike ko barincha ikabare ko takuru egere na ri egere ba ko jugo singo boisano sano egere to twanya mu to ga itonya rasu Vision 2030 ndogo to mubango bugo na chireza togore plots ndeta bato kwagacha kera twagachire tabato kuna Olembia nyombe icho korende nigo baboria serikali gwesona ni ariko bakonya soko bagorere binte ibarachi ko bagotumika to bwato kolemerwa kegera ntora ikire bintu tagite muna generata ebyombo binde biragere kyombe kege konye community n'abantu bandi badatora matanga ne bintu binde twanyoro kolemerwa banene lakini nta yetobe supported na GNGO kito support egere to konya abantu bande baminto togo saba serikali nyorge gutuko to konya muneke gutwate me kole binde binge to temu gutara chiwa bisweta obisente ya to irani kende to ngo saba ni banye ya ngo to kana ne to konya to ngi kole binde binge gutuko yo togo sabanga serikali imanyanga ikiombe ya boda Geteri Junction ministry ngero lakini abantu bale kiombe kyo nigo bale bekwa ngenza mano aja so gwanja akone kimbeke kagazire mutwe ibindi gaje kokonya serikali ya angyo ko report rigete seni kyo nambe ya Ndize TV eretariane Ogake Damaklen. Biamono muliki oito Ogake Damaklen meye constituency ya Nyaribari chache anse wodi ya Kigoro nigasritiko ya Kaberebo na bamenyi bensemi bagenda kwa bakokera okoringori bwana boigo kwegwa obobwenya huko kwanyara ko kwariganirwa amona bisi yomo MCW ward eyo Walter Muchache kubaterana mone serikali gose kubaterana amone nyagitari yabo sokolengana barabo batabira umuroberio yo gendere ko bagoko bakonya na boigo kwenyorera anene chinchira chobo bwene abuna gutomonye muliki oito Sam Mienda Dero neli tukulia kabel tuakira asengenje okorora abantu baito nakoba mariogo bosana ese program ya busonge korukwa giving back to the community igoro alist walenge kweje tukulia raisinga ekenyoro ekeiga na keli twalenge igoro nyendero
abantu abagotu abange bali age nabo babwate iki problem kinyinge asing'encho y'ekisukari ya pressure. Ase rituko ria kabererero nigo abamenyi be ward ya Kiogoro bagendera konyora obobwenia ingori yakorwa ase abisi omwe kuboterana ne nyagitari ya Bosongo. Na umubugani mbole ganyandira manara tiganche banyagitari bambangira amariogo ngende kono kunyunyuguna kirembanyo press yaneri kurakini bangira amariogo ko na igwe to mubere bobe na igwe murwari abaru oborwari mbora iganachi bankonyire bangira amariogo ngende kwerwari ende bona roje ngambia ale nto bugweni yange otorente iro bugweni ga banyagitari baru Bosongo tegwakanira kende bona tonyora amariogo kubwa mono ekero tali gwikira mbono nkuranyorura yago okonya gati abari baikirana n'abagotu au bagokera obokonyi bubweni bwa ange nakiri gupima nanyolenga ninyimbo tamanyigana akoteke na sobuye bwa tominga atolete ile bintu amariogo pakanka bigakonya tukunya kumyoka buyikitu bano kotolenka tukanyora guseseni bwa rwase nyasaye agatwagwa litamuchachi gagende tikuturwanire seyi nkomu ya maendeleo na bakongo bonde bwese tugate kuna nchibwe komo nyene na rwala nkagenda ICU hema na ndusiororo na bagente kurusia bantoro bacandegete nonyana bonigo mu manager abo mu MCA arira ngamba chikogendera kwarigania omurwere bunoyo naende chinga kicha mutwe kubwatikana no kuganio ku kwarorokanire karatwaroche multitude y'abantu baje tomuganda bw'abantu Kiogoro abanyagitari bagatema bakarua mariogo bakabariogo bakabantu bonse bagesanika bwata mariogo rero nyandre tokakanga abantu begwoti barire rero muna tuwa nyandre matwanyorra abantu bandende besokere batare nyagitari abange sana ekine kirenge kamugiya toro kiringe gwoti abantu nabange barwari tukinyomba bono iga abanyagitari baito ba cooperative na no mwesimiwa naende ba promise ringa naende on 31st ntubwate program ingabune y'abande batanyorra tegorna rero gochaga iga naende ntogendera togokonya abantu bakatoranga tubakonyera abantu baito abamenyi abo nigo baria eirangamba chikomusira Walter Mochache ase obokoreri bwaye engana yasiriwe no mu manager bwe ward yewe mulimo natokora situ uyu mana sana ku 2010 situ ya gwete ngikiri sita gwete uyu cha torosiri ruwa kimataifa yani tono mugoko to kumusabira kakiti agendere akonya abantu baye kize mu cyonsi kipara kirege ntubwamono ubweni ubonene atokonye nje kabiri tubweni gutera n'kingo situ Muchache nyasamo kekoro volta okorira amange ami nyasamo mente amona abugi kokora komo tikobuya bwaye okore emirimo kero monta mwanje nga nomuyare tena akere mbia mono asengor tominto aseni volta atoikirange mnantu abayuri totaikwenyara atokonye esobula igwa yuya ndiko tebya abantu ba Kiogoro ward bune manager yabo number 1 tigabaye omwesimi wali bagamuna bandeta komo ambi yamona senge chomo atu mwesimi wa ward to bari mu cyakiri baga agenda takorore mechando mu bwate namba ya kabere tali amariogo ka omwesimi wa aroride omwesimi wa karange mechanda abantu bakonyonere akero umuntu akure tekobenshu tigari ye agore ambulance umuntu karwari ya mu nyogitari omwesimi wa twari ambulance egokonya abantu for free umuntu atari gusabubesa pakanyagitari omwesimi ubeka maguta akantentereba oira abantu nyagitari ko reporter ya Egetaseni Candice TV njenkoro kwa Sam Miyenda tugutigana robati ororwaye Sam Miyenda tuguska motwe nigo botuki bwanire ko babogo chaka elio kwenekia ekyo keireto gosambwa gosoko ya wechi nyomba isato hase kenyoro kyanya oleke gotoka ime sub county ya Nyamache korengana na eyamate eyo omuchuyo nigo echikoni yomongina alisigesare yanyara ko bekuba tomorero ntako yase cinchera chiria chiyo botutukanu hasabo iko chinyomba ibere cyomomura oye cyanyara ko bachiko yobotubokira ikiri tarike 20 cyumutenyo gatano na limo nonye nabo nigo bayicyanirete engana y'oburendi bwabo asababuriye serikali bwigejare ko bikwere gitambukero kyabwo ngona kwenekia buna yanare ko bage komanya amachibu ya omuchando oyo bogosambwa wechinyomba cyabanga utomonye muri cyo ito Evelyn Osero Obwoba nigo bwatete ya mateyemo asekenyorokia ebigobo yogotoka sub location ya Nyoera sub county ya Nyamache bunge abo basi county ya Kisii aliskerubo oyoro mongina bwenke yobo igomotakanwa nigakorera bunararete na kweba sabegete kebungo korende magega yokoboka akaumirana nayo
onekero rina asokire nanyorire chiga bono nanyorire yairi ya isaransire arinko nyoro mwana oyo minto yose ore gatiabu nero kuruko moino kombori ngagesare ingakiyare komotebirisiba nabire muna kwara rirega bono gote narure moina chinyomba chiye to ibere chisaransete nagare najire korona kaingambu yarenge naro namenye kanyanga ingi kyarenge kebono abana benke yoni go bakorera boigo konyora chiroboti igorege korekyo egento kiabatiete nogo kumyokonene itukuria chimatano mambi nabugete ngari yesimi yane nganyora nimbwate misidi korororo nakire tune kazi ni ane mara kwa saa 3 konya narali ngamwakira kumbe ngongwani arenge tukakwana nere tukakora asinini ngaigunsukumire ngakire mamesi mingwane nere ngateba tigambe ke namba yae mukwanire ngomwakira ngamuburi musane na ngakibwakire agantebie bwakire ngakikwabukire abuna ria achagete kurero bontebi nabukire umwana one njonanga ngwete anganjiete nderi burio kachinyombe nabukire nanyorire chisambire chiyete mwabite chiyete na mwane chikoni chiyete kare simiaja nguburi muchukaya ngikyare gosamba aya muchiko yarete chinyomba chago chonsibire chiyete ne yane geyete abuna ndwete ngakumya katebya utwarenge komo ngubate ya yabone gento mokora simiyarure nkembe monkonye transport ngirane nkanda ro manganaro nengana yabaicanite mono yabairete goikerana irio koenekia asiba kumeretie umuchando noroi na koimukie gatambukiro kyo wa koroboti asinonya nabo goikabono basinyire ekyo barakore tugacha mena kanyara bantu nabo baichire gaiga muna matanga anja abunga kumisana kurukori ngachaka korera ngayebori ngibakubori mamo chandegete tata nagwete nare byo kotigarite hondete yo bari nere ngibako mubori batakumwabira bomomorembe ngoikae kene ngonya chinyombe chiyete chikarara chiana ibere eyo mongina giyete karara bintu byaringe mina babiyete kachangande serikali ngari kopi kakora kuronga irana bono kuruna batorna maisugu suna batubwato bwaba tosinyire gento tokora bono ntuntu maiteke abantu bakutubuni mama tabwati tambi na monto tabwati mangana ndosi na monto ekyo boigoni go kyabairete koimukie getambukiro gyo kumung'anyia mamu mwabo kurwa sayo na kumubeka asangao ase oko mwenekeria oburendi tugaikaransa muna abana bamairura tukabanga tugateba mama takonyara komenya gaiga bono twarira obwoba tigatorore tumuimuki tumuira ndonse achikomenya na amenyuru sana kaicha twara murembe nigo bono baruro kubore uchase serikali goswagati na kubakonya kumanya mbarabya babaimbogetie getambukiro kyo gokorege kolebune kyo nabo igo kumanya ekerenga kyabo ngerekieke na kubaenekeria oburendi obutingu ya serikali anja mukonye mama momororera mabira singinjo tabugati kende nare buye komenyete nande tabugati muntu ramukonye na intu abanyene tari turikire ntu asomete nabo tamenyerete bibarua ebina bigo tokonya serikali kumuranje motokonye abo tuli no bwa bakomenya asenkeye ekikiagerete tukamwangana no mungina tiga tumurusia tumuire nango chialiro sana imesi tukamenyete nera bero egere usomorembe no toki ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Tukuska motwe abagaka kurwase constituency ya Kitutu cha North bakoragwa amono yo kabire omonya kirogo bugusi county council kaspakichana wanyare ko bagweso kya na koboria abarayane na kurasoro ngura gusi wanyare ko bakoena na maskani amaikirano wocha somwaziri wechisemeze kilima chagu kulengana na baraboni go bate bire goetera maskani yo na aranyare ko bakoena kyabuna egesa kukyumugusi kenyare ko bagego sikwanga gotomonyo muliki oito dipo nasanya Ekiombe kia bagaka kurase bunge ya Kitutu cha North gotoke meye county ya Kisii nigo rero batware gikaro kia bene nenkwana yo kwegiriro mugusi ase serikali twakiraiga ukwanira amangana agusi tubuna abagaka nabangi nayo twarocenga titogokira torigereri totige bintu totarochi buna bire bikogendera koba mono twari gukwana iguru yo mugusi no muntu bwesigete kurukaro urenge muntu bwo mukio monene
kurengo muntu manyete mangana yobogambi gukwana asegekarikyo bakoragwa no yokabero munyakerogo Ogusi County Council Kaspa Kichana nigo bagikirege kora kia nyarage korekana asamatuka maega asogotayana na amaskani go cheso mugaziri wejisemi omweske Ezekiel Machagu tari umunyari bari Machagu garo mugusi na handi Machagu bono gare a national figure a presidential appointee obwana yatagusikwa ne bisakubiyonsi bikenya oboso kumbole bwabete no botanta roma ne bwale turunyari bari abamura bakarunyari bari bakana Nairobi gochikumukurera egenteke bemono Machagu twata wakuru atu espinga asikwa igwa masikani Naruto nera igwa masikani ere nterebe bonne gwa tobo kombe na intubona otoro soka tabanga binga biri guchaiga tikabiri bibiri mu mugondo muya ime county ya Kisii ne county ya Nyamira buno mugusi egetari kenene ase serikali nigo kira ase sector ya gisemi asa bantu bonse baburiwe babe bago kiegerera ne chinguru chegoro omwaga sagi nabete Minister for Education emyaka eri omwaga Kenyatta korwoyo minto mheshimiwa Onyonka marehemu bonse babere marehemu nera akaba Minister for Education korworo tugacha ngora iwa naende abagusibo ko bakono koromeniganigo ongeri akaigwa Minister for Education no chimuna agamba manganaye mugaka ongeri bona ajire bona machogulende naende oirwe Minister for Education bona Minister ya Education bona sobororo bugakare obwensuri mbolinga abana bakire gochegyo omwana omugaka oyo machogu naende omugaka oyo machogu bona ere Minister ya Education bona turaboria ngabana basome tubwato manene bwegiseme naende abana bagende kumuchongeri buna bagetutu ntoroje faida yoko bakwa Machagu gorari amakonga ito ngwenyi na James Umariba mbaye twe birogo biyiria titoga ekiri gotoko kirimono ase ngenjo kene gento gie e president ye ko bari bakonga presidential appointees ntu amanyete ngantu chiko kenyora tatigana nto ko ganinga bono iga binde biko bo mugaba Machagu abangwa nambale baraba kaba keiga basaba bake na baramu bayinyore egere banyore kibakora ekero tomutagete bono buno mugusi goto bwente kuriginchira ngaki toko monyora twende gutuge kerekero gokeria ene gutuyo mugusi komentana yoboria maribonsi koena nari bagali gija guchia sabasae bajana gusanga chinkwana ele banyare komanya amagani abo lakini bono iga maandamana yago korwa na ya abana tusinyire nga ngoba bige tamo nga kibabika ne tamengenje mugusi na tebete nga gosorinja muamariga moira nebuna babunge moikaranse motegerera abana uko bategerera moibunga mbirengera likibabwate onya embiri biya muba meki banda standing ambiri biya onya birebiya muri gienchera mukoba ngangina matuko muiso chibura burunchibe kya kumanda mano wachani bwa bangana bokende omwana bayimoke kubwa bayibuli babo nabyo nga barwa abana babo komokora mangana yo oyino muchakano gobororo ndumina chimise ndibona ntura tebeneke no gutwara amasabo kariye kegesabirwe nyasare tumu ikomi yasekere ke powe kira agwe kyange este sarika singe kariye kegeke yiko ripoteri getaseni kya onambe ya Mokiandizi TV kurwa sebunge ya Kitutu cha North yotuke meye county ya Kisii halitela ngoro kwa Dipon asanya Semo yabamenye kurwa se constituency yabuma choge borabo nigo besokire na komochia enchira serikali yanyarete ko bayo turania abasai bari ko bakorobekana ritkoligoro kolengana nabarabo nigo batebira banyanyimbo banyarete ko bakutumia chinguru wetani kerengo ingana irete abange baba Kenya goitera amanyiga nabo igo abange gutigero chingoma nabo igo abange boigo gosirio bogima bwabronya nabo nigo boigo banyarete ko babako mumocho morayibwe Daktari William Ruto ase okoira egeka inde anyare ko bagakwira egetambukero amangana bete igoro na amangana yo gusangaza gekogera ntwatarachiete amangana bete igoro abana bakwete babantu bari chimojeri na amangana rutatakeire gotegerera gekogera rutekera akorete campaign nero umutangani ore gotebia abana banga tutoke chini tuende juu ekera bairwe kura bachira ali parliament bakoli present ya bananchi taligo bakogenda ororo koserekea chinda chiabo nonye nkurugusiga ebiongozi mbire biachore tukuruga bikero kabia ari gotenganga sisi vijana tunaenda kuwakilisha vijana obajana obonga ibwachiete baikeire bakare ko koseru mita 2 toigwete fununu nga mita 2
bakekura borego skali batumete chinguru chire igoro mono abantu bande. Yes, we are supporting the government, but egento kiabete igoro negento kiarenge kebe nando muntu takire ko blamed ne Inspector General IG Koome. Tenda boriga Bwana Rais, time ulikuja hapa Kenya ulisema eti unataka uinua ajira ya vijana. Sasa ajira ya vijana ni kuwapiga malizazi ama egento kende kia kabere uchumi muna ndotore Kenya gaiga uchumi etokongeret na kiora imoko tobekera intutorense na kitogo ikeria karugwa te bottom up nero bottom up gese na up bottom ngwato sore tukagwa kire kura ono churato uratongenta iga mama mboga mama pota pot akio no tukanetia mai usote tukuri se jona die ko ngoche ngoni ngoki ngochogunde ngibone ne konyora Toska motwe chingaki amariganio ya maigerio yoboremi me kaunti ya Kisii agendete koba koroberigwa wananigo monya kerogo wa ensemo eyagrega Joshua ya Kisii kefonduso anyale koba ga koenekia bune meroberio yonsi anyale koba ange bosio bwa amorokerio ayo kolengana nera niga tebiro agendere koba kuboterana amona babwatani aana se sector yoboremi likoenekia buna bangi bamenye kurwa se kaunti ya Kisii banyale koba kwenyora Maigrio yera chikobaga ko basira bunenchira eye moyo commentary gesa sobole mibwabo ko irachinga kichiabene ko baene kelinga litukolia lero twanyalire ko bana stakeholders abubale bagokonya asamana yo kwanda esho abubale amona intu ga litukolia lero ase abale bara amona intu igo bagoro chinsemo chia agriculture chinsemo chia manufacturing chinsemo chia chiskuru abubale tayari kabisa oja gotwegeria na gotosomia mangana mayi asinga njoye technology ya nyalire koba ego change asinga njoye lire igo chikambani ao buna bono Kenya Seed Karuro Department of Agriculture no balega iga bagocha gotworokia igoro yechimbusuro chingia kireto cha konyara koba to simeka asinga njoye change kwelire lyeito igonta getengire chinga kichiabene choko baligania na kobaene kelinga asensemo ya security ntoleta yale kabisa igo moche asogonge asengenjo yo kwegera asaye esho yaito ya Kisii omwaka oyo kitalike 11 koika 14 omutenyo saba ase esho ground yaito ya Kisii karibu mwensi twegera mange engakiyo biamono. So much. My name's Arai Robara. I work with the Kenya Marine and Fisheries Research Institute in Kisii. I'm standing in for the Center Director, Dr. Paul Orina, who is outside the country because of work. In Kenya Marine, we work or we do research on fish, and I want to welcome all the public to come in the SEK Kisii show so that we can learn on the methods of how you can be able to do production of fingerlings, production of fish feed, and many about fish. Unit Manager of Embo Tea Factory, and on behalf of KTDA, we are also representing, we will be here during the show on the 11th to 14th, and we are representing Kisii County and Nyamira County. We invite all the public to come. We have a lot to exhibit to our farmers and those who take tea. There is a lot we shall learn on that day. So we invite all of you, come and learn. We shall be there in big time. Togo suka motwe magayo korobeka no gotindi kwene kiwalit kole garo kuboigo kwanyate kobago kwerera sara yogo sarigwa kwebinte binge gati yabo abange baba Kenya gusirio bogema nigo bono omo Bishop Simon Peter kwekanisa Ambassadors for Christ me county ya Kisii nyale koba kobolia obo toyer bonyale koba bokorokano anene chingaki omo swado yu finance biro nyale koba gogo tuguterware kurengana nere nigo aboliria barai banyale koba maiso na kwene kibuna banyale koba gotegerera ebirero bya Kenya buna bali banyale koba bako bachora bachikoba bakorwanira amaganio abaya nigo achire nonye maiga yegari yo mu Bishop yo gwatwa ebirore litkole goro bagategatibwa mu cyobosongo chingaki okorobekana okwanya takoba kwerekiwa igo gona gukwana na baminto bona bakenya tunyare koba abantu bokoremerania
asengencho ogotaremerania no gotaigwanana watoleiteire obokongu bobona iga bwatwanyare kore sinsiga ao abantu batakire kwaiburi bagabanyare ko bochoka bakwane bategererwe asobokongu bwate yokonyora entege sinini iga gocho gwokyo murira sengencho yogo ichorera namo kwa mangana mange atabwatia machibu Kenya ne yito Kenya tiri yabarai igonto lucho samba Kenya asengencho yogo tutokanu bore hanaria etoko samba Kenya tuchierani Kenya ne yito igoto espiritu totagerane na ndosikane toskebin obogima babantu toskebin to byabantu nabali barasabarai banyare goto tegerera bategerera bananchi kibabateba na bananchi ne no motegerera nga inke serikali bateba iyo mucho sabaega bali murasobora kimuranche establish a dialogue tigabantu bache bakwanirane baikaransamo bali solution. The solution is with Kenyans. The solution is with the people of Kenya. Ask them what they want and tell them why you want them to have what you want to say. And this country will remain united. We are an example of this continent and we don't want Kenya to go into anarchy. Ndotegeti Kenya enyale go turubana. Tiga Kenya ebe example munayende to kobeke sambe senseyiga. Igontu muna pastor to go sabanga abaminto. Aba pastor abaminto na ba Kristo bonsi. Yente kengesa go to baganana. Yente kento so take sides. This thing affects all of us regardless of our political positions. Tidugo chali na yole kiama gete, osole kiama keria. Ya ekerense ya yire kiama ngeliko ba getaligo samberwa. Igo tikotolende Kenya na ande to chamo yotogo sabomo lembe nya saya baseseni aseseni Kenya. Aseseni viongozi, aseseni abananchi. Asensemo ye chigosori ni gabono chitimu chiria korwa sorogongorwa gusi anene county ya Kisii chichiko gosori ya sekemine no kiri Kenyanza Regional League banyale ko bagwesokia na kwemurunganiria ekiombe kiria gia FKF kubwatikana no botenerio bobe hanene banyale ko bokorekana chinga kichitimu chikorwa se county ya Kisii kyanyare ko bachiko gosori korengana baraboni go batebire ni go chitimu korwa se county ya Nyamira kyanyare ko ba gokora buya asikari batebire nigo barabo banyane banyare ko baba kunereriwa kubwatakana no botanani obo banyare ko boko ene kiwa nigo boigo batebire ngati bali go chiko baba go esonania amone bimenano binde byonsi wikira ekyombe kyo kya FKF kenyare ko bekwirege tambo kero kyapanga gotomanya muri kyo ito Ndemo Steven. Ligi ya Nyanza Regional League nsema ya zone A na zone korenta mochitimu korwase county ya Kisii amone county Nyamira rwandevo asebono maga yenseme ntangani ya suru yukunyara ko bage ko sorigwa asebono ni gaba bwatani korwase county ya Kisii banyare ko bago ichanira enchira ligi yukunyara ko bage ko gendera mono asebanyare ko tabuna chitimu cya korwensema ya Nyamira ni ochotwaro bwanchereri ochiase chitimu cya Kisii chukira bono batabuna ba unereri ubu asichikosori cya gosori wekira bono hizi kesi ina bado Nyansiongo ilikuwa na kesi against Gitari na Kineni ambapo wajacheza secondary first league Nyansiongo ilishinda tena ikashinda Gitari. Itakuwaje hizo points hadi to 50? Tunataka tu wanijibu waniambie hizo points zimefika hadi 50. Sisi kama mimi kama katibu wa Kisii nina waunga mkono kabisa and na appeal to the LCC chairman na NEC member, let them withdraw all cases ambazo walikuwa wamechukua wakae chini. Number 2, LCC iwezi kuwa one man show. I can confirm here that LCC is a one man show because mimi ni katibu wa Kisii. Number 2, the officiating and management ya ligi ya Kisii imekufa kwa sababu we have a weak NEC member or NEC member. Number 2, tuko na weak committee member whereby every year kila mwaka tumekuwa tukikuwa na shida when league inaenda kuisha kwa in terms of regional. Chinga kiechie choni babanyarira kwa bagwichanira oboteneri bwense mu ligi ya Nyanza Regional League inse ya omolikyo maneko rwense mo ya Nyamira Vincent Nyasani asebono kuboli kwabo na sense meyikwana kibuna obwene bwabe irororo atite mu cyonse yarako bakigotegereru wetera sebi na bibekire ase ligi ya Nyanza Regional League. Most teams za Nyamira kama Geteni imepatiwa walkover 3. But when ukienda update juu ana update anasema bado haijapatiwa. Sisi kama Kisii tuna demand Geteni itoke kwa league because Bogiakumu ilitoka kwa league. There is a match between Keneni Global versus Keneni. That match was not played. But ukiangalia kwa table ame update the table ati mpira ilichezwa.
Sisi kama Kisii we demand justice for all teams including Kisii and Nyamira. Hakuna vile mtu wewe ndio una assign referees, wewe ndio unapanga hii mpira, wewe ndio unaenda kuketi kwa kesi kuamua, alafu unatuambia eti hiyo itakuwa justice. Acha niulize, for example, timu ya Kisii ilienda kucheza kule, timu nyingine haikufika kwa kiwanja against Keneni. Global hii yenye imepewa saa hii iko namba 2, haikufika kwa kiwanja. Alafu mnaniambia walkover inapeanwa, inastahili kuwa 2 goals na 3 goals, lakini sasa walkover inapeanwa na mabao 3, meaning hii game ilichezwa, hii timu ikafungwa bao 3 na hiyo game haikuchezwa. Behind the curtains, Nyasani and his team wanajua Kenya wanafanya ili waangamize the Kisii teams. Okobolia kwa hapo kuchia sekionbegia FKF asense moya Orogongo rwa Nyanza na sekionbekoria ria Soboime ligi ya Nyanza Regional League okorobo tikibwa imasemeno byose bya gosori gwase ligi eyo asababulukere team nebane team ya Kisii ne county Nyamira kwegwo bwene bwabo na kwegwa machibu ye chigosori banyarire kwa bakogosori ya. Sasa nataka federation kiongozwa na mwenyekiti huyo Badi Otieno waangalia maneno. Sisi kama timu za Kisii hatuwezi cheza hii ligi mpaka maneno imeangaliwa. Hii hatujezi. Nyasani kama umekuona mahali penye huko, hii ligi hatujezi. Kama imekuwa yenu wewe na Andera, sisi tunawaambia ukweli, hii ligi hatujezi. Sio hata sisi tunajua sheria za mpira. Wewe kama mahali penye mnakaa, hiyo tebe rudi vile kwa timu yetu ya Kisii kwe vile ilikuwa, hizi vitu mnatutafutia hapo nyuma, alafu mnaandaa timu za Kisii, hii hatutaki. Mimi ndio na appeal kwa President Nick Mwendwa. Hakuna national league competition. Let him intervene, tufanye audit ya league standing na audit za case zote. Kila timu itwe, tuulize kile wewe umecheza na nani. Ndio tufanye ile inaitwa auditing, proper audit, sio audit ya mdomo. Telibona gia teira sebona no korabu na chitimu chie county ya Kisii usenchigenderere nebi manovie ligi ya Nyanza Regional League usembagende no mogiro batero na baraba kubeka ase ligi ye boika iliogiria bole gwekanire no bwene bwabo banyolire kurengana na okuniri kuri baute abaro rire wikira bono ko reporteria Ndizi TV kurwa sense mo ya Bosongo Greteria nende mo Steven Captain 001 Bimano Maliki oitondemo Steven na Sorbochuru anenero rengete sekta ye Chigosori ntole no wena ngekiombe kyo kya FKF ngenyara kwa kwere gitambuko kya bwango chinga kiro che abateneni abagenda tukoba kwemurungania ababwatane be Chigosori ngani go bagenda tukoba bakunerirwa asinchire boikira mwancho morigeria goikiragwo no to ikomwario bwama ya chinsa toche bono botukori tukoria Jumatano ngwakerangambia muna sokwenekia kwanyara kwa bogosanga amo na intwe emeroberi aho togenda tukaboto kwarigane kurubakete goikira chinga kibune china bange babwatukire birengereri byabo ko bwatekana nogo tuguterware ko muswada of finance bill mwancho murigere nyirango muswada oni gonyare kwa bogo gweta chinsemo chosipi wetera asogosoma ogotangani ogaiti wa kabiri kwa gatatu nabo igobono ikigia tigare tenense mo eri yo muraibwense anyare koba gakobeke seia aye asomo swado yo ndo nyare koba gogokora emere munyare koba lichiko kole ndo muraibwense niganyare koba goteba kubatukana nebirero byaba Kenya nigobono anyare koba gakoyo tugutera are wetera se chinchira chemitandao na bigo korwa Gladys Kelly kuro chinsemo Kenya koya goteba ko tundi ndani kuro chinsemo chire chia makara settlement scheme Nyamira county kuro kwa honorable Julius Omosomba na bigo FC ba mongare kuro chinsemo Kenya kwana no agotebali meya omorobeli Dorin Kemto Mwenga gotebanga tikatogendera go savira NC yaitu ya Kenya ko bigotwara obo toreru na bigo Dolphin Mora igagotebanga no ale imeya omorobeli Isaac amona Eunice oye agotebanga no ntori komocha imeya mayane na sigita seni Kendizi TV na bigo no bale amona Mandevu ngagita muna bwatani ya secretariat ya Obosombi mbembe na bigo abaliki baito bamangana mayaso kwenekanga manyare ko bamugweto mana bigo wentana na asebinyoro aho elinde manyara kwa muko ya sangereria toja sanga aseriboa elimu linyara kwa kweneke chibicha amunerio kichago chira senchira yoboikiro nigakoro kwa Sara Mumanyi litirana kwa Josephat Amisi nakoganire obo tuko obia na boigo obo toereru chinga kibono e finance bill yenyere kwa bego tukuterware